Karena beta pikir pegang deket ini seng rasa apa-apa. Itu pegang deket itu ringan nih. Yang mana? Itu dekat. Ini kan karena lagi berat di rumah kapa? Iya, tapi lama-lama seng maeng, coba pake akang. Makanya ada lagi kaki. Lama-lama cape. Orang mana itu kotak? Dia pung stretching PBC dia paling bagus, tapi masa Abjar bisa kas balas SMS, eh? Ya. Iya, ini dari kepala. Dia nama sapa? Amang. Rama deng sapa sana? Seng, beta ada biking dong video ini. Oh, Rama lagi rekam. Nanti nonton di YouTube ini. Masuk YouTube. Masa bayar? Bisa. Bagus. Bagus. Oke. Cepat, nonton di YouTube nanti. Bagus. Ya. Ah, siap, Philando. Iya. Ada. Nanti nonton di YouTube. Bahaya lai. Servis angka saja. Nanti nonton di YouTube. Jangan terlalu jongkok. Bagus. Ketemu di luar, ya? Ya. Oke. Motor di luar? Ada sini. Oh, iya. Main bola. Bola. Oh, iya. Keinginan gua. Itu. Nanti besok pas minta maaf, ini beta di YouTube ada. Iya. Posisi siap. Posisi siap. Pukul. Dia kumpul bola di situ. Ini bola jelek, bola.